Hello guys, welcome back to another video. Tuni nikho hin, masanga ina bol jing ma bang uvin hunting ana bol kit tau hitin o. Ipi hile tuni nikho a iche ding mun hile, jatdang ho thingnoi kem mun mama ga ki visit ding ahin. Tuni nikho a i ga visit diu chu hile kem mun ahi tah jeh in, chuteng le ma YouTube channel hi, a channel lui pa, ahung phat le channel lui pa ki upload ding, aphat lou a hile channel thah a kin upload ding ti chu hoipa chu hita jongle nanghon jong, nei kithopi uvin lang support hi ka ngaicha in kei nung. Chuchun nei support uvin lang na. Ipi hile tua hi kei jong, tahsa dammona a kona kin bol pan jiji ahi jeh in, phat idei banga kimu jou ji poi, phat hi ahung kimu teng le hunting hi akilunglut mama jing jeh in, hijongle tu kikah hi chu, akidammo thim ji toh hile hunting video ho hi dei banga kiche thei lou teng le channel boi toh hile lunglutna hi kinei behseh lou. Group lang ho iga vet le hunting titi ho themthem iha sei uvin ti jong ka kiphalam in. Ipi chu tile ana kibol ngai hi jeh in kei nung ka dalha thei poi. Inkote ni tabang ijah dau hena ikham jongle kilunglut jeh chun kibol teitei jing ahi no. Tun ipi le kem mun ka ga chena ding mun ho hi na veu hitin. Hilai mun a hi thise a thi jong ana um uvin. Hitabang, ti dam, hilai mun ana ho pa lele ho chun kagin ahiloule husa gin jat chom chom, thing kiho hitam pipi tam ho chu ana he na va ana ja jiu ahin. Hilai mun chu atah ham ti hi amahon jong request ina bol uvin, hilai mun che dinga chuteng le ken jong atah hi hilou phot chetna dinga hilai mun chu kahin visit ding ahin. Hijeh chun apatna patna chaichan ina vet cheh diu va viewers te temna kahin nei uve. Okay guys, let's go. Let's go guys. Hello guys. Tuhin amun chu kalhun ding ahitan. Ipi le, amun ho hi ga ve leu hen. Iti ti dam. Hiche lai kem mun hi, khul lah behseh jong ahipoi. Chuteng le amun le leiset lah ho hi mun jang ngen ahin, kem mun ana sutna mun hi lhangdung, lhangdung ana hi jeh in lai mun hi, lhangdung ahi jeh in amun ho hi chamin ve leu hen amun ho hi, gao le git ti ding ham um umna nom jong chu ahin, chilang khu lampi ahin. To. Na ja thei uvem thil gin. Ale sa ham. Lai mun la bol mun la kibol. Lai bol ana su ahitan. Akem mun hi. Ani la. Isat gin tabang ka ja e guys. Isat gin tabang. Mihem athi ding kona isat gin tabang hilai mun la hi. Thise a thi ana um uve ti jong thu akija in, kaja dan toh bah le vang chu, hu le sa kagin ho jong ana kija in tin, hilai mun la hin akisei gim nei tho ahi na. Hichu kei nung phot chetna dinga, tujan, pung 12 lhah ding kon lang hi ana hitan, pung 12 lhah ding kon lang a hi ka visit ahin. Kei jong hin, hilai mun vang hi, doubt na khat kanei na. Ajeh chu ve leu hen lai mun hi. Kem mun kisona dinga jong dei um tah ahi na. Hiche kom sun mong mong hi kem ahi jing in na lai mun sese. Masanga chu thise a thi jong ana um da pon tin ana kisei uvin. Chunga ahsi te jong khu ava in na. Ahsi te jong um in camera langa capture doh jou tapon. Nom jong anom in, amun lah hi. Vet dinga jong vet nom nom um in. Atahsan lou le ve uvin mun hoi. Hey. Guys, chulai lah mun hi le kilom e, thil gin kajah le hilai. Ale kalunggel hai. Hilai mun lah hi nangho. Na kem u. ti hi kahe in, lai mun hi kahung visit ji hi, nangho kiphonna ding le nangho um le umlou hi ti photchetna dinga hilai mun hi hung kalsong kahi in. Nanghon vang mu theilouva chat thei lhagao va hing nahi un. Hijeh chun nangho kamu thei pouvin. Guys, langla mi lhai kin kajah e. Are. Phak, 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 phak ti tabanga mi kilhai kin kija chu. Oi! Hu, hu, hu. Chuku, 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 chuku. Chichi namu uvem, guys? Chi thingbah kilo ahi. Akidang to. Hey! Akidang tave. Mihem athi ding kona ahousan gin tabang kija in. Lim le mel a nakilah thei u tam? Hu le sa, gil le gao a nakilah thei u tam? Nathanei nalang tauva. Nangho hi challenge kahin bol uve, kahin bol nom uve. Ahinla, kitoh kha to hi ibol lou diuva thu kahin pe u hin. Chu, chu, chu. Hu, hu, hu. Chu, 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 pung noi, chu, chu, chu. Ana sai o, guys. Akitu a kihotna bang inge. Chichi ve tong he le. Akitu a kihotna mong mong he na chi vang he. Akitu a kihotna mong mong he. Oi, kanung lang chu ipi ma. Mi hung lhai tabang kahe. Chilanga lhai lit kajai, guys. Oi! Kaking tave. Numei hai. Oi! Akipan pai uve, akipan pai uve, jan sot tah jin. Bol tong. Guys. Nai be. Hey, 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 hey. Lai chu mi hung lhai kit kaja mong mong hi, guys. Mi hai kin kasei. Mi hai kin kasei, guys. Kitha sia, kitha tho bang. Hey, hey! Kaking tave, guys, lai mun. Lai mun mong mong he na. Chilai bol lah he. Namu thei uvem, guys? Hilai mun lah he. Kivui ni ham natahsa? Najah uvai. Chiko mun hilou hai. Ehe. Apo sil sil jing e, guys. Jan asot chan a chun agimnei cheh cheh jing e mun ho hi. Asei dan toh bah le, hilai mun hi abang le khothim ding kon lah le kipan jin, abang le imacha boina ana toh ji pouvin. Ache le vah le ho hin. Hiche kom mun hi va lampi ahi na, lai mun hin mu thei uvem hiche. Lai kona ahin kal lha diu, chilang kahung kipatna langa khu, alam lha paipai jiu ahin. Het thei dinga chu kahin sei hin, lang hong hi akhul tan. Agimnei phat na hi min ana ho behseh talou hin, lampi hong hi ve leu hin. Joteng lang hong hi aga kichol lele ding tho na in la mun hi. Ken chun amun hi gimnei momo, lai don hi amun hi na, lai camp mun hi. Hijeh chun ken o camp mun don tah hi challenge bol nom na hin lunggel lungthim hin nei a. Hei. Hei. Nasa uvem kai. Lim le mel he tam. Tun naho le sao kija in. Nadei bang uva nahung kilah diuvin thupeh kahin nei uvin. Ahinla, kei vang ima neilo theilou diuva thu kahin peu ahi. Nangho kamu thei pon. Lai mun mama sina. Kalu akithing doh le. Kati akihum lah lah jing e. Lai mun hi kihot. Lai mun hi nathi nau mun ham, ahilou le nakivui nau mun ham? Lai mun la chu mi kanung langa kona ahin kijui tabang a. Aking tave. Ei, chu, chu, chu. Chi thingphung hi kilo mong mong hi, hing ha. Ipi thing ham kahe pon. Chu, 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 atu a um poi a, guys, che phung noi. Ale to, abul hin amu jeng thei u hi. Kanunga ahin kijui ji toh kihet ji chu, guys. Nithiam katahsa. Alo le. He! Kaking tave. Hoilai lah pen chu hidem. Nana sao ve, nana sao ve. Moltong. Kati kum lah lai jeng e, guys. Kati kium e. Achung langa kona thil gin kaja ji bang. Chu. Najao vai chung langa kona thil gin kija chu. Lai mun sina. Abang le a, athi ding kon vang a, kija. Agosan gin u kija. Abang u le lhai gin kija. Guys, kei jong kangol doh tei ding bou, but hilai mun lah vang. Kipatna patna, inung ima, kalhunna patna jong gin kija, abang le kanunga patna kija kit ji ahi na. Kei jong kalung hi adong thim jeng tai. Ahinla amaho hol mong ti ding tabanga chu kiche ahi ta jeh chun. Itobang lunggel a boina um jongle kihet mosah jing ji ahin. Ave ho dinga chu abang le, hitobang ho hi nabol teng nakichat ji lou ham ti hong hi um jin. Ahinla nangho vet nom theina dinga, kicha jongle kicha lou banga kium ji ahi na. Lai khu, lai khu. Lampi kom khu kihot tai, guys. Anangho hi thi melse tah thi ni u ham. Laiya lhagao um, lhagao cheng, nathi nau mun ho hi. Nangho thise a thi ni jeh uva, nalhau hi, nalhau hi kicholdo thei lou ham ti hi kahetchet thei diu ham? Hetchet theina dinga sign neipeh thei diu ham? Nalhau hi kicholdo thei lou mong mong ahi ahile, keija kona kiphonna nei neipeh diu. Bah, bah, guys. Bah leng choi ve leng e, guys. Chu, chu, khu, khu, khu. Are ima kimu tapoi na. La chun mu thei diu ham, bah leng choi ve. Najao vai, guys. Hut gin tabang hilou le, hai gin tabang kija. Kaha pao jep tan, thil gin kija le kahin jasah tho diu tamo, guys. Kanung uva kon hin jui vo. Ipi lhasetna nanei u ham? Kanung kamai bol jing uve, guys. Kakithing doh le va dap to. Kathil lut le la hung thip chet ji. Hitabang nang kikah la. Hitabang nang kikah la hi, guys. Bol tau. Bol tau. Hai gu bing jap jap jing e. Guys, chuvang. Ka khup kithing lou le. Ka khup kithing lou, guys. Ka nai di di le pa. Adam in eihung hul ding e. Amun hi vot jing jeh e. Man chep ma jong kai dim jing tai. Aka king ta ve. Ka nunga le ima um ji lou. La jong hi kim ne, guys. Ka nung langa kona. Ka nunga kona in kisot e, guys. Ka bag pak ti nga mo kibeng hi o. Ha, ka op den hi lai. Ka light jong kimeh li. Kimeh down kholou. Ehe, lai a thil khat lut ne, guys. Chu bon la sunga. Hei, ha ka kam sunga lai chu. Ganhing leng lut ni. Ja thei vem guys, thil gin ka ja ja jeng e. Thil kihe pu gin lah lah ta ba. Na ja uvem. Are. Hut gin ho bo kise che vang he. Chu ba leng le le jing e, guys. Hilai muna hi, nangho vang, na um uve ti, akiphot chen mong mong tan. Chulai chu kimaipoh momo chu na, guys. Kimaipoh chu na lai mun chu. Kum na kum la he. Chagin tabang kaja e, guys, chagin tabang, chagin tabang. Ahin kivel lele, ala kilom e, ahin kivel lele. Na thip taka awa ka kinung le lou ding he. Abang le. Ijat te lou ta a. Hosan gin tabang kija ji in. Ahoilai mun ham tia ihol le la kimu ji lou na. Thoukang o tam mong mong e. Lai lah mun. Guys, langai chagin kaja e. Hello. Namu ve nangho ti hi. Nakiphot chet momo tauvin. Lai lah hi. Kei kong lona ji hi. Nangho. Namu ve hi. Ti kahet nom na bou hung kahi in. Nangho chou lunghang dinga vang hung kahi poi. Na lhaset nau le. Namu hi. Dihtah a. Viewers te le. Hilai muna chi le vale ho hin. Keia kona photchetna deina jal jeh a. Lai mun hi kahung visit ahi in. Hiche ko mun kadalhah masanga hi. Challenge khat hin bol ing katin. Chua nanghon. Na um u hi ti, akiphotchet theina momo dingin, kadalhah theina dingin. Lim le mel hitam. Phe le jung hitam, khut le chang hitam. Ahilou le, lim le mel hitam nangho. Hu le sa gin ho. Nadei pha ve um uva, khatvei. Nei hung kilahpeh thei diu va. Thu kahin pe u hin, nadei bang uva nahung kilah dei diu va. Thu kahin pe u e. Thu kahin pe u e. Guys, kapao khel lah lah jeng te. Adap thim toh ahile. Eiho jong dei bang a soh kichang thei tapoi o. Akin chot chot pa. Tun lha vang chu kathisan keh khat beh pul inte. Tun chu nahung dap jet jet nge. Kadalhah ding hi pha nasah u ham? Nasah lou u ham? Nasah uva le. Kilahna khat hin nei tem uvo. Hilai muna thise a thi ho. Ahilou le kahung hi ma jong leu chun boi pon. Ahinla kachunga khansetna ima nanei lou diuva Jesu mina thu kahin peh u ahin. Nangho kiphon le kiphon lou hetchetna dinga bou hung kahi in. Kachunga vang ima khanset louna dinga thu kahin peh u ahi o. Guys, tuhin jan jong asot tan. Amaho vang tuhin kilahna ima khu le sa gin ho akija poi. Kei jong athi pehpeh na hin kilaidoh lang hi hin nai ting hin gel lhang katin. Akivui nau mun ho hi kihe thei ding hile. Ole, nanghon git le gu le sa najah nau mun hen lang, hoilai mun hita jongle, amun le dol ho a, lai mun a thise ho ana kivui e, ana kithato nau mun a, lai mun a, camp mun a hi, ahilou le ham, agalmite amat ho, atha mun, atha nau mun chu ahi jeh in, nanghon hu le sa kijahna ho tampi hi nui gin hitam, mihem gin tabanga thil gin kija jong um ding ahi in. Hitabang ho hi, amun hi, akivui nau hi ti, akijahna mun ho a photchetna nanei uva, hetchetna nanei uva ahile, a point don, a minute don neihin seipeh uvin lang. Tuhin kei kile ding kahi tan. Lai mun kadalhah ding ahi tan. Ka torch light jong hi battery a down tan, power bank ima kakipoh poi na. Time short hi hin bol thei pong katin, phat short tah hin bol thei pong katin. Lam kachena ding jong agamlha nalai in. Ei! Hilai mun hilou ha, guys. Kaking chul chul jing e. Pang. Ahilou le mi kichom tabang kin kija hi. Lai mun a hi. Dung ti kit tabang. Hilai mun hi Pathen mina hung kalsong kahi jeh in, nei that jo lou vong hin tin, hinla nangho noisena a hung kalsong kahi poi. Lai mun hi kin dalha ding kahi tan. Kadalhah nung le kachunga khansetna ima nabol lou diuva thu kahin peh uvin, chule kakile nung phat nung le neihin jui lou diuva vailhahna kahin nei uve. Hiche kom mun kavah sung sese a hi, nakivui nau hen lang, ahilou le nalhat nau mun la hi kavah le kha, nathei ma diu kabol doh jongle kingaidam u hitin. Tunung tuma le hilai mun la hi nathu le lau kijah kit le vang avel a kahin chot kit ding ahin. Lai mun kadalhah a pat a kakhonung nahin chot lou diuva vailhahna kahin nei tai. Akile tai. Guys, kile tange. Lai mun hi thi duh da thi ana hilou jeh uvin, kei jong um sot leng hi kaboi thei hin, kati joh nom mo thim doh jeng in a, kakin kin na lang hitam ole, kakichat na lang hitam, in la kihe poi. Kakile tai, neihin jui thei lou diu e. Kakile tai. Guys, ipi le lai chan hin video na stop tau tin o, guys. Ka jong hi kisuh thim tapon. Chan hin video kahin nga tai e.